Bɛ yɛliya ni a chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri lunsi, a gba siɣirila gɔhi ni wa. Dabba n-daa laɣim kpa laɣiŋgu ni bɛ vo tab niŋ dini ni paɣiba di lahi nya ba ŋari, ka daa pii yuli boli bɛ maŋ ni shimnima. Shimnima 1 and 2. Ba ka bɛ yi niŋ shɛm maa, Rana ka a ti yɛli n chaŋ ti niŋ binshɛɣu. A ni tahiri ŋɔ maa, ti a bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga. Man ku tooi zaŋ n yaaŋa ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. Noli maa mi ka mi nya ka bɔri maa m-baa. Ai, ma kani yɛn yo a saraachi maa. Ai nyini, a bo m-bala. Ai, n yaba n gɛba m-bala man daar o. N noo ka n yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpe, ka Samarigata ni o kpalan pihinu kurigi n-lu. Zuŋɔ bakɔi bala ka a doli ma yɛra, ka n yɛla wula? N daa bela niŋ ka liɣiri pishinaanu man ka. A bi zuri Naawuni. Yi bini maa din pahi shɛm maa, yi yɛri m-pa bala maa. Kpalan pihinu zuɣu ka yi pa ti kpe gindi shɛm maa, yi ni nya kura ŋɔ. Alasan Rashida bo de kara be n bo fanga. Lashira. Eh, ashe kaman bɔri ka. Wo ka biɛhi ni kpɛ a tiri nya sambio. Tuumo tuma o tima mi ti yuuni. Ko a tiri nya. Ti ti puya ka paɣa Naawuni sabila ka Naawuni. No balangba, no balangba, no dinna makazo. Man bɔrila jɔmpa dini mali yaa Ah, dini m-bɔrila jɔmpa dini mali yaa Shimnima 1 and 2.